بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Тахана Ӏумдатул Ахькам чуьра хьаьж дуьйцуш дара вай. ТӀаккха 239 хьадис ду, Ӏурват ибн Зубайригара хьадис ду, цуьнга цо бо, Ӏурвато бо, سئل أسامة بن زيد وأنا جالس. Ша вехаш волуш Усамат ибн Зайдига хеттира бо: كيف كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسير حين دفع؟ И Делан Элча, алейхиссалату вассалам, хьаьж деш волуша, цо, цуьнан лелар муха дара аьлла, вахар, вар муха дара хьаьж дечу хенахь аьлла, хеттира бо цуьнга. ТӀаккха цо элира бо, Усамато элира бо, жоп делла: كان يسير العنق فإذا وجد فجوة نص, элира бо. ТӀаккха ша, Усамат ибн Зайдига цара хӀунда хеттина Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, шеца хьаьж дечу хенахьа, Ӏарафатера Муздалифа хьавогӀучу хенахьа, Делан Элчано шеца эмкал тӀе хаавина хилла иза. То есть цхьаьний хилла и шиъ. И цундела Усаматига хеттина цара иза. Иза цунна дика хуур ду, кхечанчул а дика хуур ду хууш. И тӀаккха цо хьахдина дага, цо хьадисга хьахдина дага, хӀун дара, и Делан Элча, алейхиссалату вассалам, ша лелар цунна меллиш дара боху цунна. И обычно сиха а цо чу меллиш лелар боху. И шеца хьалха нах боцуша, хьалха саг воцуша, цхьа эрна арене кхаьчча, Делан Элчано жима сиха юра боху эмкал шен. ТӀаккха иза Делан Элчанна суннат ду, хьаьж деш, дӀавоьдуш, хьавогӀуш. И именно кхузахьа, окху хьадискахь деанарг иза Ӏарафатера Муздалифа тӀе хьавогӀуша хилла болу некъ бу кхузахь буьйцуш берг. ТӀаккха и окху хьадискахь вайна билгал долу сага тӀаьхьа тӀехаво йиш йолуш хилар эмкал тӀехь. Эмкал хуьлийла иза, мотоцикл хуьлийла иза тахана, масалан. И любой транспорт тӀехьа саг шеца тӀехаво мегаш хилар гойту кху хьадисо. ТӀаккха и лелачу хенахь, хьаьж дечу хенахьа, лелар дукха сиха доцуша, уьдуш воцуша хила дезаш хилар гойту кху, и ахьа, и Ӏибадат ма дай, ахьа деш дерг, и Ӏибадат долу дела, и Ӏибадат иза сиха хила дезаш дац иза. Даже маьждиге хьо воьдучу хенахьа а, хьо, масалан, сиха велла ма гӀо аьлла Делан Элчано. Хьо тӀаьхьа висахь хӀума дац, хьо тӀаьхьа виснарг хьадийр ду, амма сиха ма ле аьлла Делан Элчано шаьш маьждиге хьадогӀуш. ХӀунда аьлча хьо маьждиге дӀагӀуьтту, ламазе дӀагӀуьттича, хьо са ца даккхалуш хуьлун дера. ТӀаккха и вайна тахана, билггал тахана вайна гуш ду, вай хьаьж дечу хенахь наха лелош долу хӀуманаш, иш цига хьалхо дӀакхача гӀертачий, хьалха мила вала хьажа гӀертачий, и буьйса а ца йоккхуш, цхьаболу нах дукха сихлой, Муздалифа тӀехь буьйса а ца йоккхуш, дӀабовда, дӀабоьлху. И ши, типа, хӀинца пробки юкъе ца нисвалархьама, буьйса яккхийша хӀун вай Муздалифа тӀехь, Муздалифа тӀехь буьйса а ца йоккхуша, сиха цхьана сахьте Ӏа а Ӏайа, води дӀавоьду. И иштта хӀуманаш леладо цига хьаьжехьа, иштта тӀулг кхуьссина, ифадате вахь бохучарна и хӀума леладо тоже сиха кхача гӀерташ, уьдуш, къаьхьа леладо нах. ТӀаккха вовшах леташ, толпиться деш, и хӀуманаш леладо. И цундела и Делан Элчано гойтина иза леладан ца мегаш ца хилар. ТӀаккха иза леладича хьан хьал ослунгахь хьан долуш долу Ӏибадат, иза кӀеда, мерза, меллаш дан дезаш ду иза. ТӀаккха хьан, масалан, ахь и сихлаш, хьо тӀаккха хьо чу и деча, хьан мел кӀезга хьо санна волу саг кхин цхьаъ хилла, хьан шуьшине дов дийр ду. Ткъа дов даьлча, и Ӏибадат гал долу, цундела цунах ларвала веза, и хьадисо и хӀума гойту вайна, иза меллаша дан дезаш хилар, ша вогӀуш, воьдуш, и дан ца уьдуш, сих ца луша лелар суннат хилар. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.